Íslandsmeistarar FH og nýliðar KA unnu bæði leiki sína í fyrstu umferðinni en síðast þegar þessi félög mættust í úrvalsdeild varð FH Íslandsmeistari fyrsta skipti eftir 2-1 sigur á KA á Akureyri 2004. Með tapinu féll KA niður í fyrstu deild og því fengu norðanmenn loksins tækifæri eftir 13 ára bið að hefna fyrir tapið í kvöld. Á 22. mínútu fengu KA-menn aukaspyrnu og Hallgrímur Mar Steingrímsson náði að skrúa boltann yfir varnarvegginn og í netið framhjá Gunnari Nilsen í markinu og staðan orðin 1-0. Á 37. mínútu átti Halldór Orri Björnsson sendingu utan af kanti sem barst á Stephen Lennon og hann skoraði með glæsilegu skoti og jafnaði metin en þetta var fjórða mark skotans á Íslandsmótinu. Staðan í leikhléi var 1-1 og þannig var hann allt ætla á 60. mínútu en þá skoraði Kristján Flóki Finnbogason með góðum skalla annan leikinn í röð eftir sendingu frá Böðvari Böðvarssyni og FH-ingar komnir í 2-1. Gesturum frá Akureyri tókst ekki að skora í venjulegum leiktíma en þremur mínútum var bætt við í uppbótartíma. Þegar þær þrjár mínútur voru liðnar fékk KA hornspyrnu sem Hallgrímur Mar tók og Ásgeir Sigurgeirsson skallaði boltann í net FH-inga með allra síðustu snertingu leiksins. Ásgeir skoraði þar með í öðrum leiknum í röð en lokatölur eru 2-2 í dramatísku jafntefli í kriganum.